T'es fatigué? T'as pas envie? T'as 1000 raisons de te plaindre. Elle n'est pas à ta hauteur, ta vie. Et tu ne te cesses de geindre. Ta propension au bonheur a coulé sous le niveau zéro depuis que t'as perché ton cœur au sommet d'un monumental ego. Tu t'es tellement écouté que tu ne trouves plus d'oreilles suffisamment compétentes. Tu t'es tellement miré dans les yeux de ces autres en occultant que les reflets mentent. Réveille-toi, fais-toi du bien. T'as quelqu'un à l'intérieur et pitié, tends-lui la main, je l'entends, il pleure. Tous les matins, tu chasses l'amour, celui que tu ne sais plus donner, et t'en fais des détours pour éviter de te rencontrer. Tu te présentes sous ton meilleur jour, ne parle que de toi, comme si tu maîtrisais le sujet, sans un regard sur ce qu'il y a autour, sur lui, sur elle, sur moi. Pourtant, j'aurais bien aimé. Tu en attends des caisses de l'humanité tout entière juste pour avoir l'impression d'exister. Mais tout comme toi, je vais droit au cimetière et c'est pas toujours facile à assumer. Réveille-toi, fais-toi du bien. T'as quelqu'un à l'intérieur et pitié, tends-lui la main, je l'entends, il pleure. T'as tout coincé dans des petites cases, alors t'es tout compressé. Et il y a ces trucs que tu trouves nazes juste parce qu'ils n'ont pas d'utilité. Ben ouais, t'as raison, faut s'imposer, après tout nous ne sommes que des animaux, mais il faut aussi kiffer pour supporter le fardeau. Parlons-en de ton bagage. Qu'a-t-il de plus lourd que celui de Gugus? T'as tout classé, trié, passé par la corbeille repassage. Alors forcément, tu cherches ta petite puce. Puis pourquoi je porterai ton sac? T'es pas non plus en porcelaine. Tu crois quoi? Que j'ai pas pris de claque? Que je porte un gilet par douleur en pure laine? Ne vampirise pas ma gaieté. Je ne suis pas responsable de ton bonheur. Chacun doit se le fabriquer, se le caler à sa taille avec ses propres couleurs. Nous ne sommes pas les figurants de ton cinoche en 3D. Nous aussi, on n'a qu'une seule vie, des sentiments, pas seulement quand tu t'agites à côté. Réveille-toi, fais-toi du bien. T'as quelqu'un à l'intérieur. Et pitié, tends-lui la main, je l'entends, il pleure. Puis c'est pas sain de se planquer derrière un miroir sans teint, à mater son image, diriger sa vie, en répandant cette poudre de perlimpinpin et aussi une bonne dose de mépris. Puis j'y crois pas à tes conneries dont tu refuses les conséquences. T'es là, tu m'expliques, tu justifies. T'as même assez de talent pour leur trouver du sens. T'es tellement aseptisé que la moindre vraie émotion t'effraie. Et te voilà à intellectualiser, analyser le comment du pourquoi t'as vibré. Mais si là tout de suite t'as vibré, c'est qu'il y a quelqu'un à l'intérieur. Tu sens pas? Il a respiré. C'est pas mort, envoyez le défibrillateur, on va le choper, le choquer, t'obliger à te regarder jusqu'à ce que t'aies plus peur. Vivre, c'est recevoir et donner, prendre un chemin et faire demi-tour quand tu tapes dans l'erreur. Puis en vrai, toi, je t'aime pas. J'aime celui qui hante ton intérieur. Tu l'étouffes, normal, tu l'entends pas. Et moi, ben, je le pleure. Bah oui.